Chini swikwrwng borom gwnang Binoy Debbarma. Haikhe chwng tini bo bai chini Kokborok ni hamkrai no rwgwi dal bidal kokrokno chwng tini salainai. Haikhe pandani puila bwkhakno borom gwnangno lamsogo tei hambai. Hambai. Hwnkhe borom gwnang thani puilano swngnai, nwng to khoroksa swinai. Tabuk hai jorao khai nono koklop swinai, jora kaisa o koklop swinai hinwi sino. 1988 o nini sonnet koktang rok karijakmani bisingtwino tabuk hai jorao borok nini a kokno sai tongo. Hwnkha hwnkhe abo hai sonnet koktang abo tamo se kisa chwngno sai khwna rwgadi. Sonnet koktang to koktang bising kaisa juda koktang. O koktang hingya khe English kwlai khe sa khe joto chibrwi bwtang tongo o jaga. Chibrwi. Kaisa kaisa tangsa tangsa bwtango nwng bwswk khe kokthai thepanai. Abo 20 wng mano, 18 wng mano, 22 wng mano, 32 mano. Abo swinaini thani o? Swinaini thani o. Phiya 14 line, 14 line, 14 bwtangni bisingo abo nwng ma painai. Tei every bwtango nwng bwtang thwgwi. Bwtang thwgwi nwng bwtang tangsa o tumung romdi 24, 24 alphabet thepana muchungkha. Hingke jotto jaga 24 alphabet ma thepanai. Hingke tei kaisa hingke bini kaisa system tongphio. Abo taksak jora sonnet ni je system abo wngkha puila swinai Petrarca ni kaisa pattern tongo. Hingke Spenser ni kaisa pattern tongo, tei Shakespeare pattern tongo. Hingke ei Shakespeare ni bo teisa juda juda tongphio, dalai daltham. Mane khoroksa swinai bai tei khoroksani pherlaijak. Phel. O numbers of lines and alphabet hiya kai, abo to thik tongo. Phiya ba, o kokthai ni khorang paimani. Oi, puila berem bai, puila bwtang bai third bwtang ma solnai. Fourth bwtang, second bwtang bai fourth bwtang ma solnai. ABB, ABB amtwi rok khai ta. Hingke CDE, CDE amtwi khai. Hingke oro bising puila eight the lines, omo khe octave, last khe sestet. Puila eight o nini kokno nwng sagra kha, hingke nwng tam samani aboni conclusion, bini result nwng tam hino muchungo. Nwng tam kaisa bini message hino muchungo sestet o thangwi pai. Sobo wngkha sonnet. Hingke college o pori phuru Kokborok koklop swi hwn jotono swiliya ba. Hingke bokhorok kaisa kakha, sonnet te swini bo je kebo swiya kho, hingke swi naikha. Hingke 56, 56 joto a bijabo tongmani. Hingke a jagao 56 kok bwtwngmani sonnet koktang bai no koklop bai no bijap kwkhwrangsa karijak kha. Sorry. Hingke abo ani puila koklop ni bijap ta. Koklop da na koktang ni bijap? Abo koklop, aphuru koktang hinjak kha. Hingke borom gwnang tei kisa hingke koktang to koktang abo chwng sri sitini simi no sini kok bwtang hai khe bo koktang. Chwng kok bwtang no abo kok khochorwi hai khe bo khonchorwi chwng abo koktang hinwi phailai. Hingke chwng aro tabuk chini swinai rok swkang salrogo hai khe bisi kwbangma swkango swinai chini swikwrwng rok koktang Kokborok koktang hinwi tongma bai. Kisa pherlaima nukha sonnet koktang. Bini raida khajak tongo. Hingke abo hai 1988 o abo bisi kwbangma kebeng kha tabuk hai jorao. Abo nwng bahai khe kha bacha kha abo hai swinani o? Obono koklop aphuru chwng to belai cherai. College pori tongphuru literature tei kisa pori, English literature kisa gana kha. Bangla literature bo kisa sika, hingke nai nai kha Kokborok Bangla o to puila sonnet koklop tubunai hingke Michael Madhusudan ulo Rabindranath Thakur tubukha. Kokborok kaisa swini hwnwi cha ble. Koklop to koklop. Abo hai khe tini kha o aswk bokhorok phai ta. Hingke ang bo try khe nai kha, puila belai kutuga o. O ye chondo mili rinai hinwi samani ta. Line by line. Bini a sonnet koktang se swkang borom gwnang. Chini hasteni tei kubun swikwrwng rok swiya kono na. Aboni se swkang, 1988 ni swkang. Aphuru chini tamo kebo se swiya ko. Swiya ko. Hwnkhe borom gwnang oro tei kisa nono swngjaknani hai swngmung khao achaio. 1988 o sonnet koktang swimani ulo borok nini a koktang rokno, sonnet koktang no bahai yachak kha? Kubui kok sakai naidi, chini bisingo to chwng appreciation rok phatsa khailaiya. O younger writer swinai rokno phano chwng je mansak, chwng agini dukhu manphaimano muitungwi je mansak encourage rina muchunglaio khailaiyo. Phiyaba swikha paikha tam tongma, phiyaba khoroksa borok Danandon Kokma sao, Kokborok Sahitya Sabha, bini solani puisa bo kari rio. Hwnkhe ang bono thang saikha, aphuru to bang okra da Samal song da, nini kosong, Danandon song. Hwnkhe ba bono thang saikha, sonnet. Bobo sonnet ni khe puila se confuse wngkha. Tamo sonnet hinba? Bo sak bai thangba abo hai siya ko ba? Ma sijak no wngna khe lana hai swngkha na chapter nugwi. Nwng sonnet sika hai khe hai khe hao. Ni bigo ni phunukha. Nwng abo khe doklang thani nai gana ni nai. Olo khe kok twi lam kwrwi ba bijap no kari siri su. Kokborok Sahitya Sabha ni. Tabuk hai jora todo tongkha abo nini abo to bijap kwbangma swng karimani. Tongo, tongo, tabuk original copy tongo. Hwnkhe borom gwnang, nwng sak bai thangle bobo hai, abo hai bijap kangsa buini sai juda karimani ulo, nwng sak bai thang, bui yasak thung yasak ya thung nini a bijap no. Haiphano nini abo nini samung tangmani bwthai. Mani pore nwng khada kosom kha, sonnet koktang bijap karimani ulo. Naidi, puila no ang challenge khe se naharwi rw. Kokno bui jotono sio, ang kisa juda khai sinani. Tam manno abono uansugwi kok se. Tongmani hinba puila Kokborok swinani bwkha bwchama se. Chwng 81 o madhyamik pass khai. Agartala thwrwng thatang sokphai. Muchungo Kokborok ni bo kaisa kaham kaham bijap rok, chini koklom bijap rok wngna nango, tamo rok. Muchung nukya, ma poriya chwng. Chwng Bangla medium porikha, hwnkhe English literature o kisa bujima muchungwi college rok thang naharkha, 11, 12 rogo tongmani ma porikha. Hwnkhe o kaisa muchungmani, Kokborok o aswk de Kokborok ba. Kokborok bo wngman ble, swinai ano. Naikha, hwnkhe kisa borok rokni kisa kha srang rijak kha. Srang rijak kha. Bo kha srang kha, obono jotoni phan. Obono phan, nini swinai nini bo abo phan wngkha hamani khobor ta. Hwnkhe borom gwnang, hwnkhe nwng abo khapma sakha, 1988 o nwng abo hai samung buini bo kisa juda khlai nwng karikha koktang, sonnet koktang rok hwnwi. Hwnkhe aboni ulo nwng abo hai tai sonnet koktang, bahai khe ba abono solre, abo hai tai octave rok nwng nini kokni bisingtwi swng khna kha. Abo hai rok khe tang kaisi bwrwi no karwi, tei kubun abo hai rok swda swikha. Kok hwnkhe, 88 o koklop karima logi, sonnet koktang je karima yagulo no. Ten bisio no short story kaisa bijap karikha Nakhrai hinwi. Oh, Nakhrai. Yang tabuk sonnet bai Nakhrai. 1989 o. 89. Hingke kunui tang university o syllabus hapkha hinwi khwnao. Hingke ang bo sisu gyan tei rok phai san pai obo. Chini syllabus o tongo kisa rihordi. Bo baksa khe ba obono tamni sa kisa sadi hai rok ta. Ang je bujio swijai sa aro. Hingke borok surprise rok chao. Hingke je swinai bai se direct kok salai mano hingke ba. Hingke very friendly, jephuru mano ani je waphuru feelings phaima ang swima rok. Jephuru swikha feelings rok tak bo, ang waisa waisa wansuk do, waisa kaham da swikha rok hinwi wansuk tongo. Bui swng tongkhe, swng tongkhe mo nang, sabo nang khe ta. Hingke ulo o je Kokborok short story. Hingke oborok kari maya gulo ani confident kaisa tongo tang bo. Chini Kokborok a jora je swinai rok bai nai naimani, aswk hamya wngla ahai ma tong ang je swimani. Hingke abono kwrwi je so sonnet je pattern swikha, hingke abo bui kebsa swiya kho, kintu swinai ani hinwi kaisa wansukha ta, hingke Kokborok kaisa contribute wngwi tongkha. Wngnai tam tongba, wngnai ta. Chwng jesa khoroksa bo kangsa bijap kari kwlang thangkha, Bono se encourage mas ma khainai. Aro bising tangsa tumung kaham koklop tos tongnai, jotoni best. Hingke abo chini ta, abo chini Kokborok, wngkha Kokrwbai ni kaisa thong wng thanai. Thong rakma hai. Thong wng thanai abo, muchungnai. Hingke bobo to wansugwi swi ble. Hingke swinai rok jono kobor hinjago. Kobor bai je swi maya thani. Hodi oro bwsai swi maya khe nukthani swikha ba. Hingke borom gwnang kwcharo kisa kok kebengma hai wng thango. Hingke nwng abo hai bisi kwbangma swkango sonnet koktang rok karikha. Aboni ulo nwng kothoma bijap tongkha nini Nakhrai. Short story. A karimani ulo tai nini kwbangma bijap rok to chwng yago mankha. Phiyaba o sonnet koktang rok chini yago tai kwlailiya abo hai bijap rok. Hingke thinango abo hai nini juda juda bijap tongmani logi logi o chini Kokborok mani kok hamkrai bijap karijakmani logi logi o dophani hamkraini bagwi kok kaham kaham nini abo hai kokkhal rok bo chwng nini swijak mokolo kwlaikha, yago bo kwlaikha. Hingke abo hai bijap rok chwng bwskang salo ma da manphino? O, naidi, o sonnet bai kothoma bwsa karima yagulono kaisa turning point sokphaikha. Ang sak sak tangma koklop rokno teibo kokthai gothok ri swimano hai ma tongo. Phiya ya kokthai kwrwi. Borok gwnang kha ang oro kaisa kok, nwng to kokrwbai bai no chengmani. Kokrwbai ni kaisa bedek koktang, abo no ulo kothoma bijap. Phiyaba bisi abo 1988 nwng abo hai bisiknwi karimani ulo bisi kisa kebengwi 1994 o. Hingke nwng kokrwbai ni yang kok khutruk da hinwi abo dictionary, Kokborok dictionary. Kokrwbam. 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 Hingke abo hai karina o nwng, mane bwkha tangwi abo hai khe swlaimung nini achai. Swlaimung ni abo, abo samung tholjakma hai se. Kokborok samung tholjago. Tamani hinba sonnet bai o je kothoma short story karimi yagulo khe nang nukha Kokborok kokthai biya nang yago. Kwbangma kokthai no ang express khai maya kokthai. Kubuni kokthai rok solna hwnwi. Nini wansukha moto hai khe chalai glak, Kokborok kokthai aswk to biya rwna kok ya. Hingke no kokthai thumnani chwng. Hingke abo to chini Kokborok kokrwbam hinwi chwng kangsa kunu bijap kwrwi. Phiyaba Ajit Bandhu Debbarma English to Kokborok Bengali kaisa dictionary karijak tongo. Abo chini yaphao kwrwi. Kokborok kokthaini kaisa dictionary rok kari manla. Abo long term tak se bujio. Last 1988 ni ulo. Tabuk 30 year lai thangma yagulo se tabuk sai mano. Paimaya wngsi. O paimung kwrwi tak se bujio abo. A kokrwbam swnamna thangtani nini abo hai. Kokrwbam samung khe paimung kwrwi. Belai samung kwrak. Samung belai kotor. Hingke o kokthai thumma chengkha. A kokthai thummani ang norokno phunukma kha, ani uklogo tongo abo. Ang jotono yak bai swimani. Tak se computer belai kwlai khe abo swimano. Yak bai swimani. Hingke puila kokthai je manma bunung manang swikha je phaio. Hingke swima swima lo khai alphabetical ma khairaka. Hingke alphabetical khaina hai khe tese lexicon ma khaijak wa. Mane kokthai khakmano dana abo no? Kokthai swlammani. Hingke no alphabetical khe lexicon ma khaiphio. O kokthai nono nwng ma swinai. Kaisa standard spelling method ni kok phaigraka. Abo linguistics kunu background chini kwrwi. Just Kokborokno hamjagwi nwng swina thangtani abo aswk kutuk samungno hap rikha. Do challenge khe challenge. Tei ongkhor phaimaliya. Ongkhor se phaiya, ongkhor muchungliya. Tobo tongthokka. Emne borok gwnang, hwnkhe nwng o kokrwbamni samung. Bo nwng tabuksa joratwi muitu manma joratwi bo bisirok simi chengkha. Abo 88, 89 ni simi no chengkha. Oh, kokrwbaini samung tangmani logi logi re nwng abo hai wansukha da jora. Kokthaini biyalni bagwi. Kokthai thummani abo nani chengmani. Hwnkhe bisi bwswk nangkha? Obono 96 o first English to Kokborok dictionary karigo. 1996. 96. 2007 o teisa, abo Kokborok to English karikha. And then 2017 o khe kaisa compact version Kokborok to English karijak. Kaisa kariphikha. Hingke abo hinya khai teibo upgrade wngkha hinwi sai mano, tamole hinba abo Not only Kokborok sanai ni bisingo Debbarma dialect, phiyaba Kokborok je tabuk noita dialect hin tongmani, o dialect rokno jotto kokthaino chwng principal word khaiwi abono kaisa compile khaijakha. Romdi khoroksa borok omo twi sai mano, bo to 100 siniya. Hingke bo omo twi to tong hinwi nai tongnai. Hingke omo twi logi se bo 100 swijak, omo twi no 100 hino. Hingke 100 hinwi to omo twi siniya. Hingke borok khe tamo sanai 100 nai tongnai, hingke oro bo script le. Omtwi khe tabuk chini Kokborok kokthaini je je chini hodarok Kokborok kok bedek tongmani, borok joto kokthaino no principal word khai obo swnamjak. Nwng kari mano abo? Nwng kari mano. Hingke borok gwnang abono karwi nwng saka chini Kokborokni samung tangna thangtini o kokthaini biyal. Abo hai biyal tongmani pherono nwng kokrwbam swinani samungo yak rwkha. Hingke a yak rwna thangtini o nini ato bijap kotorma chwng nukha. Hingke a samung thangtini o nini bobo hai kebengmung rok phaikha a laijak salrogo? Abo to personal sak sak se struggle khai abo. Tamoni hinba nok nukhung khajak, abo joto maintain khai oro time rinani, cherai chikon chikon no nainani, nukhung bo khainani, teisa aro jora riwi bo khainani, omo belai kutuk samung. Hingke abo phatsa sai painani aswk kok kwlaiya. Challenge kebo bai ya, sak sak se challenge. Nok nukhung bising se challenge. Abo kebo nono sabo saya. Nwng khai khe khaijak, khai khe khaijak ya. Nwng khaina nung ya khai mas ma khaina nwng jora swnamna nangnai. Kok bung da ai, nwng ma ainai ta. Nwng ai ya, nwng ta khai thwi tongni. Oh, kok khai borok gwnang nini kokni bisingtwi no sai mankha, nwng abo hai samung kotor khlaina thang tini o jora jora o hor khegwi bo ma thuka, hor dipor jora bo ma thukana, hor ai bo ma tongkhana. Abo to lekhajakno kok siya. Abo sajakno Abono kok. Kwrwi, abono kwrwi borom gwnang. Abo khe nini nukhungni jwngjal, nini sakbang nini samung tangmani nukhungo no abo, abo joto swinai rokni tongna hinwi ang kha chongo. Abono kwrwi, nwng to tei juda juda sini tei kubun borok sini chakra, okra chakra rok bai kok salaima tongkhana. A salaina thang tini o himtani thang tini bo kebengmung wngkhana. Abo hai rok da wngkha. Naidi, nwng swinai borok. Nini kaisa article nwng karima yagulo poriwi khorok bwswk appreciation kaisa phone khaikha keba potrika o nono reply rikha keba malai nini porikha kaham wngkha khorok bwswk sakha. Nwng abo sio. Hingke abo saka khe ba belai kha srango. Srang. Phiya ba bo sakai se swrang kai se khaina hingke to khaimya bole. Khaina se nango abo. So, obo no challenge. Abo sak sak se kha srangna nango. Nukhung to family, obo twi family tam nini walai sulaina kok tongba. Sabai ta walaina tongba. Ang samung, ang ma khainai. Nini samung, hini nwng ma khainai, hingke khaijakha, khaijak hingke khailiya ta. Nono khoroksa khoroksa phano sinikha, kwbangma borok phano sinikha, tamo khe sini, nini bijap phangsa nai, o abo nini de, nwng mono bo phunukha, o ang nini abo nukha, aswk jora. Aswk jora tili sailaima. Porikha, nini sakha, particular o, ang belai chajakkha, oro mwtwi khe teksa mano tamo no. Nwng bai jokhon aphuru discuss wngmano, nwng aphuru se kha kanai o borok response riwi. Hingke aborok kebengmung no hingke kebengmung hin kha khaiya. Phiya ba Mane Kokborokni hamkraini samungo nwng abo sak bedok sugwi tangma bagwi no abo hai samung kotor. Wansukjakya abo. Wansukjakya. Samung khlai tei khlaikha. Khaikha aswk se kok. Hingke abo tabuk kwbangma. Hingke borok gwnang nwng samung Kokborokni hamkraini samungo hamjakma pherono nwng abo hai khe sakno bedok kha. Nwng abono tei thikana thangliya, uphilwi nasikna thangliya. Phiya ba tabuk kok hingke obo se borok gwnang. Nwng je samung tangmani, nini a je kokrwbam bijap, a samung tangmani ulo nwng sak bai tongle kha de kosom kha. Ba oboni ulo le tei chini kokrwbam bijap nanglak kha hinwi de uansukma kha. Naidi, ang je tabuk kaisa compile khaijak tongmani. Tamo nini kha bai mani kok tongo sakha, ang to kha bai ya. Phiya ba khoroksa borok. Kha bai nini borok gwnang, kha da kosom kha. Puila kha bai mani kok se ma sananai. Tamoni hinba khoroksa borok kwthang tongnani bagwi waisa kasojakmani baino borok kwmai pai. Kwmai pai. Waini kasojak kha khai tongnani kok ya. Waitham kasokjago, waibrwi kasojago. O dictionary kotor kaisa ni bono taksa jora waibrwi kasojak. Sabo kaso sai lab kwrwi. Hai phano ang to kechem bo sinimani. 1 lakh Kokborok kokthai ni kaisa compilation tak tongo. Bwswk 1 lakhs? 1 lakh plus. Abo jeswk phano. Abo jeswk phano. Ang just simply saka 1 lakh. Borok kwbangma borok sao. Ang bo mano. Aswk bo bo saka just kan sai mano. Nwng nainai khe laptop khulugwi nwng phunukma to paita naidi. Ang tabuk borok bai waisa waisa chanai nio. Jesa bai kok sakai ta sadaliya. Omo borok baksa bini kok simi sao rok hinwi sajak hinwi jemansa short khai khio kok rokno. Hai phano ang tamo bai test khai hiya khai ang kaisa dictionary swimani kami besaro hapthang. Habwi thangwi laptop khulugwi. Nono to Kokborok kokthai jotono tongo hinwi kha kao. Teibo ang sai mano kwbangma kokthai kwrwi kho. Hinkhe nwng ekdom je mole kwrwi khna hinwi kokthai da swngnai do to tong hinwi. Hinkhe omtwi khe nai naimani kainwi kaitham rare case mankha je a kokthai kwrwi abo. Phiyaba maximum kokthaino abo khachukjak kwrwi. Hinkhe omtwi khaiwi chini Kokborok kokthaini dictionary ang kha kao jedin karwi mano. Abo ro je A4 size o simi se 6000 page to. Aswk kwbangma. 6000 page. 6000 khe ta belai khe 1,40,000 vocabulary tong sa jora. Entries wng mano. Hinkhe aboni Kokborokni kaisa, abo kaisa satisfaction tongo, abo ang pai kwlangna bagwi kaisa chaitok tongo. Kha khaio. Kaisa TRI o kaisa 50,000 kaisa assignment wnglaimani. Hinkhe abo khoroksa government employee ba, TTAADC orders, TTAADC authority amno no objection riliya bagwi abo wngraliya. No kok kwrwi abo to kaisa system o kwlai hwnkhe riliya hwnkhe tamo khaina abo tongna si tong. Retirement ulo phano khaisini. A samungno pairi sinai. Bisi tam bisi bwrwi. Abo hai uansukmung na hai. Samung to paijak se. Hwnkhe borok mura ta kisa kok ma swngphiro nono. Ar swngmo bolte abo satai se kwlaio. Ang sak baithang bo nini a kokrwbam bijap rok 1996 o karimani ulo bijap terogo jora kaisa o aswk khe borok rok nini a bijap no paikha. Bijap paiwi tlang laikha, pirjakha, chini haste gwnangwi Kokborok sanai nukhungni borok rok thani sikla rok kwbang kuk khlai tlangma nukjakha. Aboni ulo bo tabuk bo chwng tei kubun dophani kok bai kok kaham khe salai maya kho, swilai manya kho, swio Kokborok mani chango, kwcharo buini kok dao, paithago buini kok bai pailaio. Hwnkhe aboni pher ba abo hai pher kotorma kaisa hinwi mano chini Kokborokni jwngjal kaisa tongwi abono hai, abo hai jwngjalni khe chwng bahai khe yakaklai mano. Abo to naidi chini kwtal writer rok bisingo swinai khainai rok bo tei sincere rok no. Swinai rok. Kokborok kokthai rok no khorok bwswk dictionary phil. Kwbangma oro swinai rok phaio. Koklop swiwi kangsa bijap kainwi phaio. Abo emon khe swi tubuo. Hwnkhe ang bono swngo, nwng koklop rok puila to chwng phatarni language ni koklop rok kothok goppo porikha, tam tam porikha. Very few ni mung, kisa borok ni mung sao. Kokborok swinai rok samo samo sini mani, sini mang se. Hwnkhe tabuk dictionary Kokborok kokthai je tongmani, nwng bono bo nwng consult khainani. Borok tabuk waisa waisa mwnwi kothogo ang. Waisa waisa khai agi khe teksa tongo bahai wngmani, ta khe aswk wngliya. Kokborok terminology ADC o khaio chwng. 2500 katwtwi kokthai. Abo ADC o chwng simi khaijio. Thumlai abo karijak kha. Terminology group tongo chini. Abo khai chwng amno kari. Hwnkhe tabuk tam khai bazaro bo ongkhorjak. Hwnkhe o. Hwnkhe Kokborok kokthaini mwtwi tamung, hwnkhe o pronounce wngma de. Ordi ordi wngkha. Thik khe. Hwnkhe borom gwnang abono, hwnkhe nwng to kok rwbaio yapri semani ulo kok rwbam bo swikha. Abono ulo tabuk hai jorao khe nono kwbang kuk khlaiwi nini kok khal rok swimano nugo. Hwnkhe o kok khal rok khai nwng bobo hai kok bothomano rwgwi kwbang swikuk? Kok khal to kutuk nwngno swi nwng sio kaham kheno. Bo reference ma tongnai, background ma tongnai, joto information yapha tongwi nwng ma swi. O banwi sino mung se. Hwnkhe obo logiro ta Kokborok tongo, nwng kok khal swi hwnkhe Kokborok srai srai khe. Abo bwkhanai khal tini ma khal lainai. Mas ma khal sinai thang. Rutuk khutuk lainai. Amtwi wngkha, ang aswk kebengjak liya. Kok khal swi bro kubuni kokthai phai haphai kai. Solok no hajar kokthai haphai kai. Ani o kok bwtang se gothok ya wngthok. Ni srai srai Kokborok swi khe je gothokma hai. Bo tamo swina thangya topics rok belai kwbangma. Romdi chini kami rogo simalwng kwrwi kha. Bono tei kisa topic manthang tangwi kwrwi. Chwng je chini society, chini je somaj hinmani, a manwi rok agini hai kwrwi kha. Chini agini a kami khalaimani, kami kermani aborok kwrwini bagwi tabuk janja ha-o ja soklaikha, phoklaikha wngwi tongkha. O manwi rok tei topic to kwbangma, tei kwbangma chini Kokborok kwmajak rok. Kwmajak no salai mano, Kokborok development achievement wngma rok, Kokborok wngma rok, tangkhai wngkha rok. Bono swi khulumano senior to kwbangma topic naitugo hai se kari mano. Hai. Hwnkhe borom gwnang, hwnkhe chini to tabuk uansukwi naikhai koklop ni bo bijap wngkha, nini koktang, kok rwbaini juda juda bedogo twrwk twrwk bijap wngwi phai rwgo. Hwnkhe kaisa jaga chwng belai khe kebel hai ma tongo. Abo wngkha hwnkhe chwng tei kubun bo ta chini yasi yagrani bororokno naisik naikhe kubun dophani bororokno. Borokni sal brum brumni koktwma bwlai tongo, kok rwbai bwlai tongo. Abo hai kwbangma bedek kok rwbaini, kok rwbai, kok tei kok rwbai phuarnani bagwi tongo. Phiya ba chini khe tabukbo salsani hai khe ba salo waisa ongkhornai kok rwbai bwlai kwrwino, abo to kwrwino. Phiya ba o je ongkhor Tei borom gwnang, abono hwnkhe chini print media o chini tabukbo kebel. Hwnkhe a kebel ni rak lainani hwnkhe chwng tamo khlai thai? Puila to nini o manwi no hamjagwi thwi khitang hin bwsano borok se nangranai bwle. Abo se kwrwi kho bwle. Tabukbo kwrwi kho, chini abo hai kharwi ongkhornai. Kharwi ongkhornai khe se kwrwi kho. Hwnkhe nwng amtwi borok mankhai se, sabrum brum ni news paper khaio hwnwi 12ta noro se nini finishing di. 12ta jora achuk tongnai mata borok khoroksa tok tong sadi chini borok. Sabrum brum daily news paper khaio. Tabukbo belai kwrwi kha. Hwnkhe obo chwng a laini borok kisa kisa sio. Bini logi logi teisa rang ni, rang puisa phaiphio. Yo rang puisa teisa. Chwng o streamline no rang puisa income khai survive khai khoroksa no phunuk di. Ang nukha tabuk dictionary je success phaima yagulo, kwbangma borok dictionary tei borok kok rwbai jalai. Karinani bagwi ongkhor laijak. Belai kaham kok abo. Ang no tongthogo first phaidi. Abo belai kok kubui saka. Tabuk Kokborok koktwma bwlai sabrum brum karinani. Khoroksa borok tumung kari rwkhai. Bwchanani bwchaui thuya chaya khai, establish kaisa phunukma logi logi chaksa sa somsa sa. O tabuk electronic media o batailai tongma hai. Batailai tongma hai. Khoroksa phunuk. Naiba dutala tintala building tangwi paikha kaisa newspaper bai. Naidi aphuru khai. Hwnkhe borok no abo sabo bo kok kwrwng khoroksa sama hai. Siring sorok wng tonglaima jorao khorang khoksa ringnai. Aboni khorang kotor wng thangma hai. Khoroksa nango. Phiya bo chini aswk bwkha thwina kok ya le. Chini media, chini WhatsApp group phano hindi khe ba YouTube channel rogo tabuk phai tongo. Juda juda social media tong. Social media tong, wng tongo. Hwnkhe tabukni o jora bai abo kothokjak. Aphuru wngna thung ta, wngya wng tongo. Borok nailai. Ao borom gwnang, hwnkhe nini to kwbangma samung o nwng yak rwjak, nwng bai kubo mane kok salai ba abo tei kok paya. Juda juda bedego nwng samung tangjak. Hai phano tabuk hai jorao nini thani nwng khoroksa hasteni swikwrwng wngwi nini thani Obono swngna muchungo hai khe nono saklainani bagwi koinai. Abo wngkha tabuk hai jorao chini Kokborok kokni hamkraini besebo nwng bo bahai kok kwcharna muchung? Tabukni sikla swi tongnai, hai khe ba chini sikla khuk tangwi tongnairok, pori tongnairok, nini rwngnok kotor, rwngnok yungrogo pori tongnai, hai khe ba chini sikla hwnwi tongnairok, aborokni bagwi tamo kok kwcharmung tong? Kokborogo future kin kwrwi hwnwi kwbangma borokno uansugo. Tei Kokborok future kwrwi hwnwi bini thinang tongo chini bisingo. Hingkhe obo baino khoroksa family bini borok thangnani lama tongo. Abo ang si bwlwi. Yak buksano nokni ongkhoro. Kokborok twi chengkha, Kokborok kebo linguistic je kunu background bo kwrwi. Hai phano taksa jora je samung tangmani mungsa khlai maya bo ani bwkhao le kaisa tongthokma mano. Tongthokma mano. Ang dophani bagwi kisa khai mankha. Samung mungsa le khaikha. Tong mankha. Hingke obo tabuk o mung kaisa mano. Abono manthai kotor hinwi mano. Ha, joto manthai kotor. Tei tam mankha, tam sokha bo tei lekhai kwrwi. Hingke Kokborokno chwng jotono hamjago, phiyaba kaisa uniform ageo chini abo kwrwi ta. Tabuk to uniform kaisa spelling method available nini, wngmani kokrwbaini kokthai rok collection khaijak rok, dictionary rok tongo, nwng kisa follow khaiwi kaisa systematic o thangna nangnai. Tamoni chini Kokborok tak se chini chaplai khailai tongma jora na. Ya toke toke ni kok samo nwng. Yasku, yasku, ya ga yasku. Tak tam khe bono explain khainai, bono khai mano. YASIKU, yasiku, yasku no hindi. Phiya swibrwk YASKU. Mane bahai khe, yasiku. Phermung no phunuknani bagwi ta. Phermung, bini spelling ma tongo. Eke nwng solkai to chaya. Ingreji ni psychology nwng pori de manno ba, bini je swimaya khe pori khe to psychology hinmaya. Mo yasku, YASKU, yasku. Simple yasku. Omo khe YAK, yaksku se ma swijinai no. Omo yak bai gwdaljak. Mo khe yasi bai gwdaljak khe yasiku hinjidi. Tei jotono yasku mono hindi, mono yasku hindi, mono yasku hindi. Tei swiphuru hinya khe nwng juda khai nwng sinina nangnai. Sinina nangnai. Spelling no khai nwng abono se hwnkha na. Mo jaga chwng tabuk sincere wnglai malai. Abo thansa wngwi aswk laina nangkha. Khoroksa dictionary swinai borok wngwi a manwi rok ani bokhorogo tongo. Be swi rijak nini follow khaiya khe nwng abo maya ta. Tong le, hingke ano swngo ta, nwng tamo swi ta. Baksa baksa swngo, o jaga tang swi mwtwi. O jaga mwtwi, o jaga tang mwtwi wngkha. Hingke aboni kwbangma. Hingke tabuk borok nwng abono chini swinai rok bo tabuk swi tongnai rok, abo hai chini chakra tongnai rok no hai khe bo chengnai swkang. Mane swngwi swikhe hai khe bo salai swikhe no chwng abo thansa wnglai mano nai ma tong. Chakra rokno swngnani kok hwnkhe ba borokni swijak ongkhorjakno abono nasigwi. O jete Ingraji bai follow hwnmani. Chini a follow kwrwi bagwino abo hai tabukbo pherlaimung wngna hai ma tong ta. Tabuk khe jeswk wngthong nwng, bono standard hin kha ka sai miya. Hai phano dictionary chini bazaro ongkhorjak bo nwng spelling follow ma khainai. Jesano phano khaidi. Abo se kok. Mungno tamni hardi sab siya. Phiyaba standard spelling kaisa nwng follow mas ma khaisi. Otherwise, nwng yasku, yasku, yasku no explanation khai mano. Khai mano. Bono khagwi manglak nwng. Swiman bisingtwi. Sabo jeswk sai tongdi. Abo manwi rok chwng jeswk bono follow ma khainai. Hambai hinkhe borom gwnang, jora kwbangma, jora kisijani bising bono, nini bisingtwi, bahai khe nini khukoni bisingtwi chwng kwbangma nangkukma kokrok khwnai mankha. Bwskang salrogo chwng tei kubun kok bothoma rokno twi nwng bai salai phinai, hinkhe tini jora twi aswkno tongsi tong, haino hai nono hambai. Hambai.